Ni sa bula vinaka tale na turaga, ni bula vinaka tale ga na gone marama, ni bula vinaka tale ga na cauravou kei na gone yalewa, kemuni tale ga ragone, ni tiko rawa ena yakavi nikua, nomuni rawa ni vakusakusa tiko mai, meda mai tiko donuya tale e dua na noda gauna ni vuli ni tiko bulabula. Vinaka vakalevu nomuni vakatotolo tiko mai. Ni bula vinaka, kidavaki kemuni tiko ena loloma ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Via taura tale ga na tiki ni gauna oqo meu na kidavaki ira na wekada era sema tiko mai ena veiyasai Viti. Vanua ni sema tiko mai kina, o ni sa kidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga Jisu Karisito. Wale tale ga kina vei kemuni na wekai keimami ena taudaku kei Viti, veiyasai vuravura cava o ni sema tiko mai kina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, o ni sa kidavaki tale tiko ga ena loloma levu ni noda Kalou Jisu Karisito. Ni bera ni da na tekivu ena yakavi nikua, kila ni ka uasivi meda na vakacuva na uluda, rawa ni cabo e dua na noda masu. Neimami Kalou vinaka, Tamai keimami vakalomalagi, keimami rui vakavinavinaka tale vakalevu vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka Turaga na icegu ni bula, na isolisoli ni bula e neimami. O ni solia wale tale vei keimami na dua tale na siga, keimami vakavinavinakataka vakalevu vei kemuni. Vinaka vakalevu ni maroroi na neimami dui bula yadudua. Na loma ni siga nikua, veika duidui keimami lako curuma mai, keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni veimaroroi kei na nomuni veitaqomaki. Vinaka vakalevu ni keimami rawa ni yacova tale mai e dua na gauna keimami mai tomana tale kina na neimami vuli ena vuku ni yago veivakurabuitaki o ni a bulia. Keimami gadreva Turaga mo ni mai tiko na keimami maliwa, ni mai tubera na neimami vuli kei na neimami veitalanoa. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu, koya na vu ni ka dina, koya na dau ni veituberi ki na veika kece ga e dina. Ni yalololoma ni mai vukei keimami ena neimami vuli ena yakavi nikua. Oqo na neimami masu, kerekere sega na yaca tani, Jisu neimami isoro, neimami iVakabula. Vinaka. Ni bera ni da na toso noda vuli ena yakavi nikua, kila ni au vakananumi ena dua na tikina lailai ka uasivi meda veivakananumi tale kina ena vuku ni veitalanoa eda cakava tiko mai ena siga rua sa oti ena mate ni uto, tubu ni dra, stroke. Oya ena kena na bibi ni kena sa dina ni sa da mai veitalanoataka na veika e rawa ni veivuke ena kena vukei o ratou na matavuvale ni mate oqo, na tubu ni dra, mate ni uto, stroke. Ia e dua na ka bibi meda na kakua ni vakusakusataka na kena biu tani na wainimate. Vuqa na gauna ena noda dau mai rogoca e levu na vakamacala ni vuli vaka oqo, sa da dau lai vakusakusa ena noda via biuta tani vakatikitiki na wainimate. Kena ka e dau yaco, qai dau lai yaco vakabibi ena tubu ni dra, me lai tubu sivia na dra, me lai rawa ni lai yacova tu ena 180, 190, 200 i cake sara. Oya e ivakarau ni tubu ni dra vakarerevaki. Ka ena ka uasivi cake, vinaka cake, me na vakayagataki tiko na wainimate me vukea, me control taki vinaka tiko na blood pressure. Mai na kena lai vakatarai me lai tubu sivia tu vaka koya na mataqali blood pressure va oya, sa sega ni yawa kina, sa na tarava ga mai, muria ga mai na heart attack, se na stroke, se na kacabote e dua na sala ni dra ni sa rui sivia. Kena me baleta ka uasivi meda kua ni vakusakusataka na kena vakatikitikitaki na wainimate. Baleta ni dua na gauna balavu sa vakayagataki tiko mai kina na wainimate, sa matau vua na yago kena vakayagataki tiko mai na wainimate. Ka sega wale ga ni o koya, me vaka ga da veitalanoa tiko mai kina na siga rua sa oti, sa levu na structural damage sa yaco ka gadrevi kina in the short term me vakayagataki tiko na wai ni mate, ka me na veivuke kina na veisau ni vakarau ni kana kei na veituvatuva eda veitalanoataka ena siga enanoa, ka me da na raica ni sa vinaka cake na ituvaki ni blood pressure, sa toso cake, sa improve beka, sa vinaka cake na ivakarau ni blood pressure, ka uasivi me da na veitaratara se consult vata kei dua ka rawa ni recommend taka vei keda me musu sobu na wai ni mate vakamalua, me lai yacova na gauna ni sa rawa ni vakacegui vakadua na wai ni mate. A na kerekere, kakua ni sa da marautaka ga qo lai veisau na kana, biu tani na wai ni mate, da taura na gauna, baleta na taura na gauna na veisau e yaco tiko. Kua ni biu tani, vakusakusa, rawa ni dau yaco kina na leqa. Ke vakabibi ni da dau raica eso, ni gauna e kau tani kina vakabibi na wai ni mate, o koya me dau vukea me lako nodra suasua. Ni gauna e biu tani kina vaqo na wai ni mate oya, dau laurai ni sa ra dau vuce cake sara ga mai vakatotolo na yagodra. Ka dredre nodra lako, totolo nodra cegu leka, ka vei ira vaka oya, ena ka uasivi me kua ni vakatikitikitaki na medra wai ni mate, baleta era sa vakatau sara tu ga ira vua na wai ni mate. Veisau ni kana kei na veika kece vaka oya ena veivuke, ia me da raica ni vinaka cake, me sa vinaka cake o koya, qai rawa ni da vakanananutaka yani na kena laurai se me dikevi na vakarau ni wai ni mate e vakayagataki. Au kila ena vuku ni dikevi ni kena veisautaki ni vakarau ni wai ni mate, ena ka uasivi me ra na lai vakatulewa mai kina o ira na noda vuniwai, baleta me ra raica ira ni sa vinaka cake, sa improve na ituvaki ni baca, ka sa na rawa ni na musuki sobu na ivakarau ni vakayagataki ni wai ni mate. Okay. Sa vinaka, yakavi nikua eda na tomana tiko ga na noda veitalanoa ena vuku ni nutrition. Nanuma tiko ni walu na lawa ni tiko bulabula eda raica tiko mai. Walu na lawa ko vakayavutaki kina na tiko bulabula. Kena imatai, nutrition, kena ikarua na exercise, kena ikatolu na wai, kena ikava na matanisiga, kena ikalima, temperance, se na lewa matau, kena ikaono na cagi bulabula, air, kena ikavitu na rest, vakacegu, kena ikawalu, trust in God, se trust in divine power. Ya na ikawalu ni lawa. Yakavi nikua eda na noda tosoya noda gauna ni tiko bulabula, eda na tiko ga, eda na veitalanoa tiko ga ena vuku ni koya na imatai ni lawa na nutrition. Baleta ni da na raica ni qo e dua na ka e vakavu, eda mai leqa sara tiko kina vakalevu o keda na noda ivakarau ni kana. Vakauasivi na dela ni gauna sa da bula tiko kina oqo ni sa vakarawarawataki vakalevu na ivakarau ni kakana. Ka da tomana tiko na noda raica na imatai ni lawa, lawa e vauca na kena vakayagataki na kakana se na nutrition. Ka da via vakananumi ena ka e a cakava taumada na Kalou. Nona sa bulia oti na Kalou na tamata, cava sa qai cakava o koya? Sa qai tea o koya e dua na cava? Dua na were. Na were o Iteni, sa qai biuta o koya na tamata ena loma ni were oqo. Qai na ka eda via raica eke na nona ka qai cakava na Kalou, qai vakatara o koya me tubu mai na veivu ni kau, koya e cava? Koya e rairai vinaka. Da raica mada ga yani ira na veivu ni kau oqo, ka vakauasivi ira na vua ni kau era tu mai kina, baleta sa da raica oti mai na cava na kakana taumada? Fruits, nuts and grains. Ka sega wale ga ni rairai vinaka ena mata, era kakana uasivi me ra laukana. Vakatekivu na wase 1 tikina e 29, sa da raica oti na veitikina oqo, ka uasivi me da veivakananumi tale kina. Matavuvale ni kakana, koya nanuma taumada, koya na dauniveibuli me na tarai cake kina na yagoda, tarai cake kina na noda bulabula vinaka. Sega wale ga ni o koya oya, me na maroroya tale ga na bulabula vinaka ni yagoda. Eda rai tale tu ga mai na noa na iwasewase e tolu ni kakana. Carbohydrates, cava tale? Proteins and fats. Ena siga rua sa oti eda veitalanoa tiko mai, eda raica na leqa e basika ena kena lai sivia na 10 na pasede na ivakarau ni uro o koya e tiko ena kakana eda vakayagataka. Ka yaco me lai basika kina na tubu ni dra, mate ni uto kei na stroke. Nikua eda na lai raica yani na ka e yaco ena gauna eda veisautaka kina na ituvaki ni carbohydrates. Meda vaka sa da raica tiko qo, na yagoda era gadreva e rauta e 80 na pasede na carbohydrates. Ira kece na veikakana meu vakamatatataka na itukutuku tiko qo ena noda screen. Kakana kece, all foods in their natural state. Kakana kece ena kena ituvaki koya e lako mai kina ena liga ni koya na dauveibuli. Qo na ituvatuva, na iwasewase. There is about 80% carbohydrates, 10% proteins, and 10% fats. Okay. Ka nikua eda na raica yani vakatabakidua na ka e yaco se na bibi ni kena vakayagataki koya na kakana koya e levu kina na carbohydrates, ka vakabibi na carbohydrates o koya e se bera ni qaqi. Complex carbohydrates. Sega ni o koya na refined carbohydrates. Okay? Carbohydrates, dua na ka bibi o koya na yagoda. Ka bibi na carbohydrates ena yagoda. Baleta o koya na waiwai bibi, na basic fuel, the best fuel. Koya gadreva na yagoda na carbohydrates. Ya na vuna e 80 kina na pasede. Rau na rua qo vakalalai ga. Ka na yagoda, ka qai dau cakava na yagoda, qai dau taura koya na carbohydrates, qai dau lai vukica koya me glucose. Okay. Ena nomu gacagaca, nomu digestion, lai qaqia na kakana complex carbohydrates, unrefined carbohydrates, vukica koya me glucose. Glucose, dua tale na kena vosa rawarawa, blood sugar. Sa qai na glucose qo, blood sugar, sa rau qai veiwaki vata kei na cagi bulabula, oxygen, me buli kina na energy. Buli kina na energy. Ka kena byproducts, carbon dioxide kei na wai. Na leqa, na ka rawa beka qo i liu. Na yagoda, na glucose kece keda na vakayagataka, na matai ni requirement me na sotavi na energy needs ni yagomu. Na yagomu na inaki ni kena vakayagataki na glucose baleta me rau vakamai se combustion na process e okati eke, baleta me rawa ni buli kina na kaukauwa. Ena loma ni cells kece ni yagomu e yaco tiko kina na process qo, combustion process qo. Ia na kena inaki qo, me rawa ni yaco me buli na energy, me veirauti, me veinaniti na energy o koya e rawa ni vukei iko ena nomu dabe tiko i keri mo vakarorogo tiko mai. O yau au gadreva na energy me cakacaka tiko meu rawa ni vakamacala yani kina vei kemuni. Ni dua e werewere e gadreva o koya na energy tale ga. E yaco kece tiko na ka qo ena loma ni nona cells. Na glucose kece o koya e sivia, all the glucose in excess of the body's energy requirement. E? Na glucose kece o koya e sivia na ka e gadreva na yago me buli kina na energy. E rua na ka qai dau cakava kina na yago. Kena imatai, dua na kena iwase lailai e dau lai stoataki. Stoataki o koya ena noda liver, noda yate, sa ni matau, noda liver se noda yate. Dau lai stoataki o koya noda liver kei na yate, stoataki tale ga o koya va na noda cells ni masela. Stoataki na noda masela in the form of glycogen. Glycogen. Glycogen e rawa ni dreta ga mai na yago kevaka sa leqa na nona energy level me dreta mai vakatotolo. Dua na kena iwase ya. Nanuma tiko, All the body's glucose excess. Koya sa sivia na ka e gadreva na yago. Dua na kena iwase e dau lai kau i cei? Dua na kena iwase lailai kau, lai stotaki va na liver as glycogen, stotaki tale ga va na nomu masela as glycogen. Ko na vo kece ni ka ko e excess ya, ko e sivia. All the glucose in excess of your body's energy requirement. Sa tiko ko e vakayagataki va na energy, sa qai tiko ko e lai store va na nomu liver vata kei nomu muscle cells. Kena vo kece ya, kemuni na veiwekani, sa qai dau lai storetaka na yagomu in the form of fat. Okay? Sega ni lewa o iko na vanua lai storetaki kina. Vakatulewataka ga na yagomu ya. Vanua sara ga iko sega ni vinakata me lai storetaki kina. Lai vakabira mai o koya. Ketemu i ke, vu ni sagamu, ruku ni kumimu. Okay. Nuitaka ni sa matata tiko vei keda, baleta eda na qai lai sotava tale na mua ni vakamacala oqo, ni sa na vakarau lai cava na noda veitalanoa ke sega nikua ni mataka. Rui ka bibi tiko ya. Au na tukuna tale vakadua ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa tiko nikua. Na yagomu e gadreva o koya na cava? Glucose. Lako mai vei na glucose? Lako mai na kakana, carbohydrates. Ia, nikua, na vuna dua na leqa levu tiko nikua sa sivia na ivakarau ni glucose e tiko na yago, ko lai basika kina na mate qo, na mate ni suka. Na yago ka qai dau cakava o koya, all the glucose, na glucose kece ko e sivia na ka e gadreva o koya me buli kina na energy, rua na gaunisala dau maroroya kina o koya. Dua, in the form of glycogen, nomu liver vata kei na masela, kena vo kece ko e sa sivia na ka e rawa ni lai maroroi va na liver vata kei na masela, sa qai dau lai vukica o koya me uro as fat, sa qai lai maroroi tu ena fatty tissues ni veitiki ni yagomu. Nuitaka ni sa matata ya vei keda. Okay. Ena nikua eda na veitalanoa tiko yani kina ena vuku ni mate oqo na diabetes. Ka na gadrevi meda na kila vakamatata se e yaco vakacava na diabetes. Me vaka na siga rua sa oti sa da raica tiko mai na Vosa Vakaibalebale, na wase 26, tikina e 2, kaya tiko vaqo, "The curse causeless shall not come. Every curse has a cause." Sega ni dua na curse e yaco tu vakaveitalia. Rui bibi vei keda ya. Okay, baleta ni kevaka ni sega, ena sega tu ni matata vei keda. Levu na ka da lai beitaka, da beitaka na batabata, da beitaka na oca, da beitaka tale levu na ka, baleta ni sega tu ni matata vei keda na ka e vakavuna na tauvimate. De uasivi meda na raica mada sa da tekivu raica na mate oqo na diabetes. Nikua i Viti, ra tukuna vaqo ira na noda dau ni veisele, na fika eratou soqona rawa, eratou na tabana ni bula, eratou kaya ni veiya 12 kece na aua ena dua na lewe ni vanua e Viti ena musu na yavana. Ke bale sa oti oqo e rua na 12 na aua mai na gauna vata oqo na noa. Mai na gauna eda veitalanoa tiko kina i ke na noa me yacova tiko mai na tiki ni gauna oqo, e rau le rua era a musu vou na yavadra. E rau le rua me yavadrau. E na levu ni mate ni suka e yaco tiko i Viti. Dua tale ga na leqa, e dua na bolebole, dua na challenge levu vua na Ministry of Health, na levu ni mate ni suka sa tauvi keda tiko na lewe ni vanua. Sega wale ga e Viti, na wasa Pasifika taucoko. Ka da na via vaqaqa tiko yani se cava e vakavuna na ka oqo. Cava na mate ni mate oqo na diabetes? Diabetes na ka yaco, na yagomu sa sega ni vakatulewataka rawa o koya na blood sugar, na ivakatagedegede ni blood sugar ena yagomu, ka sa yaco kina me tubu cake, me lai sivia, me lai yacova na ituvaki e rerevaki na ivakarau ni suka ena yagomu. Ni gauna sa sega ni vakatulewataka rawa kina na yagomu na ivakarau ni suka ena nomu dra, ka sa yacova yani na kena ituvaki e vakarerevaki, Qori na rawa ni da kaya na ituvaki ni mate, koya eda veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua. Me vaka sa da kaya oti tiko, na veika e vakavuna, vakavu mai na carbohydrates, eda na qai raica yani vakamatata se cava e cakava na carbohydrates, kakana koya eda kania. Mate oqo na diabetes, yacana vakavuniwai diabetes mellitus, ka rua na kena mataqali. Kena imatai, childhood onset diabetes, koya tauvi ira na gone se ra ka lalai ga mai sa tauvi ira. Type 1, kilai tiko koya na type 1, ka rauta wale ga e 10 na pasede mai vei ira kece na tamata era tauvi mate ni suka, e 10 wale ga na pasede e tauvi ira na childhood onset diabetes, se na type 1 diabetes. Na kena ikarua ya koya e dau tauvi keda sa da matua cake, adult onset diabetes, se type 2. Dua na iwase levu, rauta e 90 na pasede vei ira e tauvi ira na mate ni suka, tauvi ira tiko na type 2 diabetes. Ka koya oqo eda na veitalanoa kina ena yakavi nikua. Cava sara beka e vakavuna na mate oqo na diabetes? Rua na ka eda na raica. Kena imatai, na kena vakayagataki vakasivia na cava? Processed carbohydrates, se dua tale na kena vosa refined carbohydrates. Kena vakayagataki vakasivia na processed, refined carbohydrates. Kena ikarua ni ka eda na raica, na ka e vakavuna, contributing factor, oya na kena vakayagataki vakasivia na uro ena noda se na keda kakana. Rua na ka oqo eda na raica yani ena kena vakayagataki. Kena imatai, vakayagataki na kakana ko e refined, qaqi, processed, kei na ka e cakava na kakana e uro vua na yagoda me lai basika kina na mate oqo, na mate ni suka. Dua na ka e vakavuna vakalevu na kena lai refine, na kena lai yaco me vakavuleqa na kakana o koya e refined se processed, oya na food processing. Okay? Ka e leqa kina na food processing baleta ni kau tani kina na veika e yaga vua na kakana. Ka kece e yaga vua na kakana, se ni sa lai qaqi, cava sa yaco? Sa biu vakatikitiki. Biu tani na vitamins, biu tani na minerals, biu tani na fiber. Na ka kece oqo kemuni na veiwekani, o cei a biuta i kea? E a biuta i kea o koya na dauniveibuli, ena nona kila o koya ni veika kece oqo e yaga vua na yago. Me vaka na tikina sa da raica tiko mai na siga nanoa, Dauvunau na wase e 7 na tikina e 29, cava sa qai dau cakava na tamata? Sa qai dau vakasaqara ga na tamata na itovo vou e vuqa, ka qai dau sureta mai vei ira e levu tale ga na mate vovou e vuqa. Cava e cakava na qaqi ni kakana? Da raica mada yani cava e kaya na vosa ni Kalou. Kaya vaqo na vosa ni Kalou, "I know that whatsoever God doeth, it shall be forever. Nothing can be put to it, nor anything taken from it. And God doeth it that man should fear before him." Tukuna vaqo na Kalou, raica, niu sa biuta vata yani na kakana ena vua ni witi, se ena kakana cava ga, kau biuta vata kece yani kina na vitamins, na minerals, na veika kece e yaga e tiko kina, raica, dou kakua ni tara. Dou vakayagataka ga na kena ivakavakayagataki ko e lako mai ena ligaqu. Dua tale tikina, Maciu 19 tikina e 6, tukuna vaqo, "What therefore God hath joined together, let no man put asunder." Dau vakayagataki vakalevu na tikina oqo ena vuku ni vakamau. Ia rawa tale ga ni da vakayagataka na principle vata ga oqo ena cava? Ena nona sa biuta vata na Kalou, ena nona sa vakamautaka vata na Kalou na kakana kei na veika yaga kece e biuta vata kina, tawa paketetaka vakavinaka. Tukuna vaqo na Kalou, raica niu sa biuta vata na ka, ni kakua tale ni lai talaraka, ni kakua tale ni lai refine taka, ni kakua tale ni lai process taka. Kemuni na veiwekani, na noda process taka tiko na keda kakana, processed foods, na refined foods, qori na veika o koya sa vakavuleqa tiko vakalevu ena vuku ni ulutaga eda veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua, na mate ni suka. De dua beka meda veivakananumi, na mataqali kakana soti vakacava na refined foods? Da na raica mada e liu e dua na kena ivakaraitaki. Na veikakana kece o koya e caka mai na witi. Okay? Veikakana kece o koya e caka mai na witi. Ni gauna e caka ka lai qaqi kina o koya, se lai process taki kina, se lai refine taki, e kau tani kece na cava? Koya qo bran layer, rich in fiber, vitamins and minerals. Qo na qana i tuba. Sega wale ni koya, kau tani tale ga na wheat germ. Vutuniyau o koya ena fiber, vitamins kei na minerals. Ke bera ni sa da lai qaqia, sa da vakaluvaiwaletaki, sa kau tani kece na veika kece e yaga. Sa qai lai vo ga o koya na ka koya e tiko i loma qo, na utona koya e tiko i loma, the innermost layer, composed of starch, carbohydrates, and a small amount of protein. Koya ga qo sa da qai lai vakayagataka o keda. Kemuni na veiwekani, ni gauna eda lai qaqia kina na witi, eda kauta tani e rauta e vica? Rauta e 24 na nutrients bibi o koya e yaga vua na yago, e kau tani ena gauna e lai qaqi kina na witi. Ka sa qai vo wale ga e vica? Vo wale ga e dua, koya na ka wale ga koya e tiko i loma qo, the endosperm, the starch part of the grain of wheat, koya ga ya sa qai vo. Eda vakatoka na white flour. Kemuni na veiwekani, na white flour dua na kakana vakaloloma o koya. Dua na kakana vakaloloma. Sega tale ni dua na ka e tu kina me rawa ni vukea me yaga vua na yago, na vitamins, na minerals, na fiber, na ka kece qo sa kau tani. Kemuni na veiwekani, na ka oqo e lai vakavuleqa ka lai yaco me na basika kina na mate, na ulutaga eda veitalanoa tiko kina ena yakavi nikua. Da raica tale mada vakatotolo na kena qaqi na suka. Dua na tolo ni dovu, dua na tolo ni dovu e tiko kina, ni se bera ni qaqi na dovu, e tiko kina e rauta e 65 na veika yaga, 65 nutrients. Ia na gauna e lai qaqi kina o koya, ena kau tani e rauta ni 64 taucoko na ka yaga ena kau tani. Ena qai lai vo ga e dua, ko na ka ga e vo oqo, kemuni na veiwekani, oqo ko na ka sa qai tawa i taga, sa i koya na cava? Na suka, table sugar, ko na suka eda biuta ena veikakana kece ga eda kania. Dua na cakacaka levu, kemuni na veiwekani, na ka eda cakava tiko, baleta eda sa vakadravudravuataka tiko na noda, na keda kakana. Ia na cava e yaco ena gauna iko kania kina na kakana oqo? O koya e sa qaqi, sega kina na vitamins, na minerals, na fiber. Ka uasivi meda na kila se cava e yaco ena gauna o vakayagataka kina na kakana falawa. Kakana kece ga e caka mai na falawa, madrai, cava tale? Noodles, purini, pai, saparaki. Veikakana kece, baleta ni veikakana kece oqo, kemuni na veiwekani, sa ra bula sara tu ga kina na tamata. E so na tamata era vakayagataka mai na mataka, sigalevu, yakavi. Sega ga ni kakana koya na falawa, sa qai vakacacana sara na kakana koya e levu kina na suka. Ka kece ga e biu kina na suka, ka kece ga e biu kina na suka. Rau na kakana oqo, kemuni na veiwekani, rau kakana dravudravua ena fiber. Na fiber, dua na ka bibi e cakava o koya. Na fiber e vakatulewataka o koya na kena release mai. Ni o kania, da lesu tale mada i muri, ni o kania na kemu, ka mada, ni o kania na kemu tavioka. Tavioka, refined o koya se unrefined? Koya e sega ni refined o koya, o koya complex carbohydrates, se unrefined carbohydrates. Kena ibalebale o koya e levu kina, e vutuniyau o koya ena cava? Ena fiber kei na veika kece e yaga. Kemuni na veiwekani, na fiber e dua na ka bibi e cakava o koya. O koya e lai vakaberaberataka o koya na release na carbohydrates kece iko na kania, me vaka eda raica taumada tiko mai, o koya na lai vuki o koya me glucose. Na yagomu e sega ni rawa ni vakayagataka o koya na carbohydrates. Koya e kune va na kakana, koya e kune va na tavioka, koya e kune va na dalo. Ena lai qaqiya na iqaqi, na nomu davu i buco na kakana oqori. Tekivu ga ni na qaqi ni kakana mai na gusumu, na nomu mama na kemu kakana. Kena inaki me na lai yaco, me na lai vukica o koya me glucose. Na yagomu e rawa ni vakayagataka o koya na glucose. Sega ni rawa ni vakayagataka o koya na complex starch, unrefined carbohydrates. Na qai lai vakayagataka ga o koya na glucose. Ni qaqi tiko na kakana ena yagomu, kemuni na veiwekani, ni gauna e tiko kina na starch, e vakaberaberataka o koya na kena vakadewataki. Gauna me yaco mai kina na kakana vaka na nomu iwawa lailai, sa tu o koya ena dua na kena ituvaki, sa glucose. Yaco mai vaka na wawa lailai, sa rauta, sa tu na kakana ena kena ituvaki vaka glucose. E ya na kena ituvaki o koya e vakayagataka na yagomu. Na glucose qori, kemuni na veiwekani, ena qai domica na lalaga ni nomu wawa lailai ka vakauta yani ki na nomu sala ni dra. Ni levu na fiber vaka na kakana iko kania, baleta ni se bera ni qaqi, ena vakaberaberataka o koya na kena vakadewataki yani na glucose mai na nomu wawa lailai ki na nomu sala ni dra. Kena ibalebale oya oqo, ena sega ni vakidacalataki na nomu iwawa, na nomu sala ni dra. Sega ni vakidacalataki na nomu sala ni dra ni sa sovaraki yani kina vakasivia, sa yaco yani vakalevu vua na kakana, na glucose, baleta ni sega na fiber. Okay? Vosota, baleta ni, meu na tukuna tale na ka au via vakamacalataka tiko qo. Na fiber, ka e cakava o koya, e vakaberaberataka o koya na release ni glucose mai na nomu wawa lailai ki na nomu sala ni dra. Ni o kania na kakana e levu kina na fiber, ena berabera, ena release yani vakamalua na glucose ki na nomu sala ni dra. Kena ibalebale ya, ena sega ni na lai tubu cake vakasivia na ivakarau ni suka vaka na nomu sala ni dra. Ia ena gauna iko kania kina e dua na kakana koya e sega kina na fiber. Ka mada o gunu ice cream beka, se o kania e dua na tiki ni pai, se dua na tiki ni keke, se dua na kakana kamikamica o kania. Baleta ni kakana oqori e sa qaqi, sa qaqi na falawa, qaqi na witi, falawa vulavula, qaqi tale ga na suka, sega ni dua na fiber e tiko kina. Ena kena vakadewataki na glucose mai na nomu wawa lailai ki na nomu sala ni dra. Baleta ni sega ni dua na fiber, e dravudravua na kakana iko kania ena fiber. E sega ni tiko e dua na ka me vakatulewataka vakamatau, me vakaberaberataka na vakadewataki ni glucose mai na nomu wawa lailai ki na nomu sala ni dra. Ka ka ena qai yaco oqo. Ka na qai yaco, ka na yaco, ena vakavuna me na tubu cake vakasivia. Tubu cake vakasivia na ivakarau ni nomu suka ena nomu dra, tubu cake vakasivia. Qo na normal glucose level, ko na laini vavaku tiko qo na yagomu, ena veigauna kece e rui bibi vua na yagomu me maroroya, me taqomaka na ivakarau normal blood sugar. Ena tovolea o koya me cakava, me maroroya na normal blood glucose level, se veitalia ga na cava e na sotava kina, ena ka na cakava na yagomu, ena dau tovolea o koya me maroroya, me taqomaka normal blood glucose level. Ia ena veigauna kece o vakayagataka na kakana koya sa qaqi, kakana kamikamica, kana roti beka, se kana cava tale o kakana koya sa qaqi. Baleta ni sega na fiber, cava na yaco vua na nomu ivakarau ni dra? Ena tubu sivia. Ena tubu sivia. Ka na yagomu ena sega ni vakatara o koya me na lai tubu sivia tu vaka oqo. Kemuni na veiwekani, cava sa na qai cakava na yagomu? Cava sa na qai cakava na yagomu? Sa na qai kaciva o koya, sa na qai kere veivuke o koya vua na nomu yate balavu. Yacana vavalagi na yate balavu na nomu pancreas. Nomu yate balavu, yacana vavalagi nomu pancreas, sa na qai kere veivuke o koya vua na nomu pancreas. Me bulia mai se me sovaraka mai na yagomu na wainimate koya e tiko oqo na yacana na insulin. O insulin, ka sa na qai cakava o koya, sa na qai veivuke me kau sobu mai na ivakarau ni suka koya sa tubu sivia tiko, me rawa ni yacova me kau tale mai me lai normal tale. Veigauna kece iko vakayagataka na kakana koya e qaqi, kakana koya e refined, se kakana refined cava rawa ga, se mani noodles, se potato chips, se suka mai na tavaya mo biuta vei na memu ti. Ira kece na kakana qori, kemuni na veiwekani, e sega kina na fiber, ka na lai vakavuna me na lai tubu sivia na ivakarau ni suka ena nomu dra, ka na vakavuna kina me na kere veivuke yani na yagomu vua na nomu pancreas, me na tovolea me na kauta sobu mai. E a na bibi ni fiber, kemuni na veiwekani, na kakana koya se bera ga ni qaqi, levu kina na fiber, tavioka, na dalo, na kakana draudrau, na kaveti, na tomata, na vuanikau, ira kece na kakana qori e levu kina na fiber. Era vakaberaberataka o ira na kena vakadewataki na suka glucose mai na nomu wawa lailai ki na nomu sala ni dra. Ka fiber ena vukea o koya me kakua ni veitubuyaki tiko na nomu ivakarau ni suka. Vakavuna o koya, vukea me maroroya, me normal tiko ga, me tovolei me volekata tiko ga yani na normal, kua ni tubu vakasivia. Veigauna kece o na vakayagataka dua na kakana kamikamica, kakana refined, kemuni na veiwekani, na tiki ni yago o koya na lai oca na nomu pancreas. Qai vakasamataka na ivakarau ni kana oqo. Ni oti e 15 na yabaki, kaya mada oti e 15, oti e 20 na yabaki. Nikua na matanisuka sa kunei gone, se ra qai 20 vakacaca ga, 28, 29. Au nanuma wale se o sotava e dua na gone yalewa, yabaki 28. Sega ni oti ga e vica na siga noqu wale sikovi koya, sa leqa tale ga na gone yalewa oqo. Mate wale tu ga koya mai na complications ni matanisuka. Vakasamataka na veigauna kece o vakayagataka tiko kina na kakana o koya e sega kina na fiber, kakana o koya e qaqi. Cava sa na lai yacova na nomu pancreas? Sa na lai oca na nomu pancreas, kemuni na veiwekani. Sa na lai oca na nomu pancreas. Ni sa na oca na nomu pancreas, cava sa na yaco vei koya? Sa na sega ni rawa ni bulia vakavinaka o koya na insulin. Okay? Sa na sega ni rawa ni bulia vakavinaka o koya na insulin. Cava sa na yaco? Ni o na qai kania tale, sa oca tiko nomu pancreas, sa oti beka e 20, kaya mada ga 20 na yabaki ni kena noda vakayagataka tiko mai na kakana refined foods, sa oca na nomu pancreas. O qai kania tale dua na kakana, rairai o lako beka vua na dua na somate levu kina na keke kei na kakana kamikamica. Qai lako cake tale, baci tubu cake tale, baleta ni sega na fiber, sa baci tubu cake tale na ivakarau ni suka. Se baci kere veivuke tale na yagomu vua na nomu pancreas me veivuke, cava sa na yaco? Sa na sega ni rawa ni, baleta ni sa oca na nomu pancreas, sa na sega ni rawa ni na lutu sobu tale mai o koya oqo, me vaka na kena itavi dodonu me dau cakava o koya. Cava sa na yaco vua na nomu ivakarau ni dra, kemuni na veiwekani? Sa na yaco me na tiko ga i cake oqo o koya, sa tekivu me na tubu tiko ga na nomu dra. Sa gadreva tiko na yagomu me kaciva na pancreas me sovaraka yani na insulin. Sa sega tiko ga ni rawa ni bulia vakalevu mai na nomu pancreas na insulin, baleta ni sa oca tiko na yagomu. Gauna sa yaco kina, kemuni na veiwekani, sa na tubu sivia tu ga na ivakarau ni suka ena nomu dra. Ia na yagomu ena sega ni vakatara o koya me yaco oya. Sega ni na vakatara na yagomu me na tubu sivia. Ena tovolea ga o koya me biuta mai e dua na ituvatuva me rawa ni vukea me lutu sobu tiko ga, se me lai yacova tiko ga me normal na ivakarau ni suka ena nomu dra. Cava sa na qai cakava na yagomu? Sa na qai kere veivuke, sa mai vakarusai na matai ni tuvatuva o koya e wili kina na nomu yate balavu se na nomu pancreas. Sa oca o pancreas ena vuku ni nona sa voraki, sa vuki vakayagataki tu ga ena vuku ni kena vakayagataki tu ga vakasivia na kakana white flour, white sugar, kakana kamikamica. Sa na kere veivuke yani o koya, kemuni na veiwekani, vua na dua tale na tiki ni yago, oya na noda ivi. Kere veivuke yani o koya vei ivi, ivi yalovinaka, sa oca na noqu pancreas. Sa sega ni rawa ni bulia o koya na insulin e veiraurau kei na kakana kamikamica au se qai vakayagataka oti ga oqo. Ka sa vakavuna me lai tubu sivia tu na ivakarau ni suka. Yalovinaka Ivi, mo veivuke mai. Cava sa qai cakava o Ivi? Sa na qai lomasoli o Ivi me vakatara me biuta i tuba. Veiya 8 kece na miniti na dra ena taura, 8 miniti e taura ni o dabe tiko, sega ni o yavavala, me cawiri vakadua na nomu dra ena yagomu. Ena veiya 8 kece na miniti ya, kemuni na veiwekani, ena tavulona o koya na nomu dra, ka na biuta i tuba o koya na veika e gaga kei na veika e duka, veika e yaga vua na yagomu, ena maroroya o koya, ena sega ni vakatara o koya me lutu vua na matanivulo ni nomu ivi. Ia na gauna oqo, baleta ni sa sivia na ivakarau ni suka vua na nomu dra, ena vakatara o Ivi me na lutu yani, me filtataki, me vakatara o koya me na lako yani na nomu suka, me sa na kakua ni maroroi na glucose, me sa na vakatara o koya me tasova yani tuba, me rawa ni sa i koya na gaunisala me vakalailaitaki kina na ivakarau ni suka vua na dra. Noda ivi, rau toka i cake qo. Sa na vakatara o koya noda sala ni dra, koya toka qo, lako yani, cawiri yani loma. Vua na sala ni dra damudamu qo, lai lako tale mai tuba vua na sala ni dra karakarawa. Ia baleta ni sa sivia tiko na ivakarau ni suka vua na sala ni dra, koya lako yani, sa na sega ni vakatara o koya me maroroya na suka, me rawa ni vakalesuya me maroroya tiko na suka vua na nomu sala ni dra. Sa na vakatara o koya me tasova yani na suka vua na nomu sala ni suasua. Mai vua na nomu bola ni suasua ki na nomu suasua, sala ni suasua. Ni gauna e yaco kina ya, kemuni na veiwekani, ke bela sa na tekivu mo na suasuataka na cava? Na suka. Ni gauna ena yaco, sa yaco kina ya, kemuni na veiwekani, sa rawa ni o vakatokai o iko mo tauvi mate ni suka. Sa tekivu me kunei ni sa tasova mai se basika mai na suka ena nomu suasua. Ni gauna e yaco kina ya, sa vakatokai tiko vakavuniwai na mate oqori, diabetes mellitus. Diabetes mellitus ya e vosa vaKiriki ya. Na kena ibalebale dina na vosa oqo diabetes, kena ibalebale diabetes, kena ibalebale kamikamica, mellitus. Ka sa yaco, kemuni na veiwekani, ena vuku ni tauvimate, sa mai kamikamica na ivurevure ni wai se na sala ni suasua. Okay, ka vakavu ga o koya mai na cava? Vakavu ga o koya mai na kena vakayagataki vakasivia na kakana koya sa qaqi, sega kina na fiber, sega ni vakatulewataka rawa kina na yago na ivakarau ni suka. Oti e 10, 15 na yabaki, 20 na yabaki, sa na lai oca na nomu pancreas. Sa na sega ni bulia rawa o koya na insulin e veiraurau me rawa ni kauta sobu mai na ivakarau ni suka. Sa tubu sivia tu ga i cake na nomu suka. Sega ni rawa ni vakatara na yagomu me yaco oya. Kere veivuke yani o koya vei Ivi, Ivi, yalovinaka, veivuke mai. Sa qai vakatara o Ivi me tasova yani na suka vua na dra, dina ni ka bibi vua na suka vua na yago. Ia sa na vakatara o koya baleta sa lai lako curuma tiko na yago e dua na ituvaki ni emergency. A vakatara o koya me na tasova yani tuba na suka vua na sala ni suasua. Gauna sa yaco kina ya, kemuni na veiwekani, sa koya oqori na mate koya vakatokai tiko, a mate da veitalanoa tiko kina, na mate ni suka. Noda gauna sa mai toboki keda koso tale na yakavi nikua. Ni mataka veisureti tale tiko, vo tiko meda na raica na ikarua ni ka koya vakavuna na mate ni suka, oya na uro. Na uro. Kerea kina meda na vakatotolo mai ni mataka, rawa ni da mai tekivu tale meda na raica yani na ikarua ni ka o koya vakavuna na mate ni suka. Gauna eda na qai mai veitalanoa tale kina eke ni mataka, e rau le rua tale na lewe ni vanua e Viti sa na musu tale na 400 ena vuku ni mate oqo, na mate ni suka. Sa na kerea ke meda na vakacuva na uluda me na cabo tale e dua na noda masu. Neimami Kalou vinaka, Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu Turaga ni nomuni nanuma vei keimami, na nanuma me keimami vinaka ka sega ni ca. Vinaka vakalevu Turaga na ituvatuva vinaka o ni biuta tu ena nomuni vosa, na ituvatuva taumada, na ituvatuva ni loloma. Na kena vakayagataki Turaga na kakana koya se bera ni qaqi. Rawa ni yaco Turaga me sotavi vakavinaka kina na gagadre ni yago. Ni vosoti keimami ena vuku ni neimami lecaika. Keimami dau butu sevata kina Turaga na ituvatuva o ni nanuma taumada vei keimami. Ni mai tiko vata kei keimami, ni vukei keimami ena neimami digidigi tiko. Rawa ni yaco me keimami digitaka tiko na bula. Vakalougatataki keimami ena yakavi nikua, neimami tiko vakatawa ka vakanamata tiko ki na gauna me rogoci kina na nomuni vosa. Jisu, neimami isoro, neimami.